Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat in patulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Gigi, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Merly Urmeneta iti Kuwait, Maricel Indong, Arlene Palentino, ken Florenda Kimpaoy. Makablaawan pa'y ti Agaluos, Orpia, Paas, ken Vadil family, nang runa ti patpatagkoan ni Reynaldo Paas, ken anak mi ada Joy, Rowan, Renz, Razel, Kisha, ken Daphne, di Tamuta, Kasibo, Nueva Vizcaya, from Mary Ann Orpia, Paas. Maburang ken Medina family from Arlene Medina. Kakabsat ko ada Henry, Marlo, Manong Ricky, ijay Manzante magsingal Pangasinan. Ken lakay ko ani Jonard Tabisola, ijay Rojas Isabela from Lynn Tolosa iti Hong Kong. Apok ani Amira, anak ko ada Rhea Joy, Sydney, EJ. Apok ani Zion, Clinton, Ayana, ken Kaini from Erwin Cacho. Shout out kada Malmon Raymond G. iti Candon, Ilocos Sur, Jasmine Rivera, Kuya MG15, ken Juliet Sugitan. Tamang ken Zipagan family, Miriam Tamang ken anak ko ada Dave, AJ, ken Bimbo Jr. from Bimbo Tamang. Makablaawan pa iti Agaluos, Juliana, Pasigyan, ken Gumyad family from Arnelson Agaluos iti Dupax del Norte. Ni Manang Lian, Madam Hershey, Manang Gloria dito'y San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan from Darwin. Shout out kadagiti anak ko ken kakaanakak ada Miles, Maris, Hyacinth, Humphrey, Kylie, Gian, Nolly, Faith, ken Zaizia from Maricel, Concordia. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Gigi. Dear Manang Emmy, awagan naklatan itinagan a Gigi. Adda may nga anak ko iti kinabalasang, tasaan kami ang nagkatuluyan iti amana. Agnanaed kami ita iti poder ti amak, tanasapa apimusay day dinanang. Agtrab-trabaho ak iti maysa a department store, ako kwa ti maysa a nalatak a pamilya iti lugar mi. Naawi sakmat manang amang ipadrama iti padas ko, tanam na maek a makaibati daytoy iti nabalitukan nga adal. Sapay lakuma, tamapagasatan met a mapili a maipatangatang iti programa yo. Kat itapay laeng, nalausan ti panagyaman ko no mapasamak dayta, Manang Emmy. Nay, Gigi, apay ka pa ilang nagawid. Nakaawid din dagiti kakadwam. Ada pa ilaplepas ko, sir. Tap na awan to ti problema inton manglukat tayo inton bigat. Talaga nagagat ka, Gigi. Kanayin ka nga ag-overtime. Masapul asaya atag ti trabaho, sir. Iti kasta, maragsakan kayo matamang paspasweldo kanya. Nasika, awan ti parikot. Makitkita kami ti dedikasyon mo iti trabaho. Saan ka kumanagbayag ditoy? No sana napintas ti record mo? Agyamanak, sir. Nasayaat kayo ngamin abos. Awan ti makonami kada kayo. Amok ngamin ti rigat tagbalin na trabahador. Napadasak dayta, edi mangrugrugi pa ilang day ti negosyo ti pamilyami. Masapol nagtrabaho kami amin. Amoy mat, no kasano ti kinaistrikto ni mama. Uwan nga rod, sir. Masapol ang maaramid adagos no anya ti ibilin na. Tano saan? Talaga nga agungot adagos. Paspasensyaan niyo ni mama, ha? Talaga nga istrikto no may papaniti trabaho. Ngam na sa bali abanag, nasingpat mat ti inak. Awan problema, sir. Saan kayo magdanag? Maawatan mi ni madam. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Lasaya at nakasangpot kan anak ko. Itay pangururayin na kanitintin nga anak mo. Adapay ngamin inaramid ko, sakbay ang nagawid ak tatang. Amoy mo ti trabaho ti kahera, narigat at talaga. Nang runak at kwarta ti iggamak.
Ay talaga Naibag nga rin maanusam ti kasta trabaho. Maanusak tatang, para kada kayo, kan para iti anak ko. Kan nasingpot ni Troy abos ko tatang. Mababainak nga rod no kasta nga da iti department store. Taka na yun nga da iti pwesto. Amangan kunak no da maibaga dagiti daduma akatrabahwak. Nagasat ka nga rin anak ko tanasingpot ti boss mo. Manmano ti kasta boss, nang runa no anak ti baknang. Amo na ti makilangan kadag iti empleyado na. Naidumduma nga rod ni Boss Troy tatang. Kinapudno na, adu ti gusto kan kwa nga empleyada iti pagpapaayak. Malaksid ngamin anasimpet, nagwapo pa Amangan no gusto ka matan kan kwa na, GJ. Ni tatang met. Uray nga tapay gusto akan kwa na, imposible ang magustuhan naktatang. Amo namot nga adda anak ko iti kinabalasang. Ken, nakurapay laang ti adda pa nagbiag tayo. Anak, awan ti imposible kan ayat. Nangrunak at nasingpot ka. Oray pa'y kasta tinagbalin agasat mo kan ayat. Nagbalin ka mo't apagwadan nga ina kan ni Tintin nga anak mo. Tatang. Iso akanayon nga ikarkararag ko iti na marswa. Asapay ko mata makasarak kamutan iti nasaya at alalakay. Amaaklon na ti anak mo. Kan ayatan na ka iti napudnaw. Ikarkararag kumot day tatatang. Iti kasta, adamotan mako na apamilyami ka ni Tintin nga anak ko. Tintin anak, kumusta ti panagadal mo? Okay, mut mami. Naragsak ka kadimot lang di school. Nasingpat ka din ni teacher kan dagiti classmates mo. One mami. Ada friends kon ijay school. Kasta ka di anak. Basta lalaingam di school Kan kanayon nga urayam ni lolom amang sukon kan kano dismissal yo. One mami. Wait ko ni lolo. Ganbay kami iti ice cream. Isumot lagaya makaykayat mo ani lolom ti mangsukon kan ka. Takanayon kayo agumatang iti ice cream. Yes, mami. Sige, bayam tainton day off ko. Mapantan to agpasyar. Kat igatangan kan tumot iti ice cream. Talaga, mami? Wan anak, basta lalaingam iti school. Ay, agyaman nak. Nalpas ko matlaangan da gitar aramida. Makaawid ak matlaangan. Makabannog. Ngam, makaparagsak mat. Nang runa no, ado ti aggatang. Ay, isimpa akong dagiti gamit ko tagawid ak matan. Gigi? Agawid ka din? Uwan, sir? Oh my God, tulad ka ni Jabalayo. Ha? Sir Troy? Apay akas na naklat ka. Dakas ka din itulod ka, Gigi? Saan mo't kiti? Ngam nakababain, sir. Adupay mo't ti maluganak. Okay lang, sir. Umuno na kayo latan. Alakit din. Oh my God. Ti nasayaat. Kaduan nakbagay ang mag-dinner. Sakbay nga itulod kay ti Balayo. Saan kang akad-kad? Itala nga awisin ka. Sige man laangan. Kat agyaman nak, sir. Diyako na pagkadkadan ni Sir Troy iti day taagondaway manang Emmy. Diyak amo no apay akas day launay ti kinasingpat na kanyak. Diyak ilibak manang, gapu kadagiti ipakpakita ni Sir Troy, at damotan sa bali amarikriknak para kankwana. Agayata kon kankwana, ngam amok nga imposible ti amin, gapu nga rod iti kasasaad mi iti biyag.
Ken ti kinaadda ti anak ko iti kinabalasang. Imposible ko nak nga aggusto kanyak ti kasken kuana. Nagtultuloy nga rod tinasaya at apan nakilangan kanyak ni Sir Troy manang Emmy. Agingga adimteng tijak ni namnama apagteng. Anak ko, adda sa nga ilaym. Ha? Asino tatang? Awan mo tinamnama kabisita kita. Adda ti bus mo ni Sir Troy. Ha? Anya ti kunayo tatang? Adda ni Sir Troy? Wen, anak. Adda di kasalas. Agsarsarita da kinitintin nga anak mo. Anya? Ay, hala, amano anyan ti istoryaan ni Tintin kan kuana tatang. Nakababain. Amuyo mo ti kinakulit ti apuyo. Malakit din. Mapankan ijay salas. Tama nga nadamot ti importante nga ibagakin ka di boss mo. Iso nga imay di tao. Nagsaririt gayam ti anak mo, Gigi. Makaayayo ka sarsarita. Mami, adda chocolate ko. Inted ni Tito Troy. Hala, kababain sir. Nag-thank you ka kadi anak? Yes, Mami. O sige, mapan ka nga rodon iti ayan ni Lolom ha? Sige, Mami. Bye, Tito. Thank you. You're welcome. Pasensya kayo iti anak ko, Sir Troy. Si Kamat. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya. Maragsa ka nga rod, tanam amok ta anak mo. Ken mabalin ka di? Di nakawagan iti sir. Awan ta iti trabaho. Troy latan. Sige, no, iso ti kayat mo, Troy. Ay uwan gayam, nakapasyar kamot dito yung nano mo abalay mi. Anya ka diti gagaram. Gigi. Madlaw mo mat siguro na anya ti makagapo. Ti kayat ko ngamin. Saan lang nga boss, wano gayam tagbalin na kinasingid ta. Nabayag at iningitin ko tirik nakparakan ka. Katamok iti bagik. Nalablabos pa yung may sa agayam ti marikrik nakparakan ka. Ay ayatin ka, Gigi. Ha? Ay, sir, amano makmaklaat kayo lang. Sigurado kayo kadi iti dayta ipagbagayo? Sigurado ak, Gigi. Ay ayatin ka. Kat nakasaganak amang ipanaknag iti kinapudnok kan ka. Troy, amo mo ti kasasaad ta iti biyag. Nakurapay kami laang. Baknang kayo. Kan kang runaan ti amin, empleyado naklaang. Kan ada anak pa'y iti anak, iti kinabalasang. Gigi. Anya laangan ti makuna dagiti makamamukan ka, kang runaan ni mamam. Sigurado adi na kaya ti inam para ken ka. Awan ti makalapad iti marikrik nakparakan ka. Ay ayatin ka, Gigi. Anya di imbag am anak ko? Agar aram kan ka ni Troy? Uwan tatang, ti amok, gayam laang ti kay papanan ti kinasingad na kanyak. Ngam saan mo't gayam? Nakarkaro pa'y gayam ngam iti dayta. Sa bagay, awan mo't dakes na anak ko. Nulakit ni tadamot marikrik nam para kan kuana. Jack ilibak tatang, idi pa'y nga damarikrik nak para kan kuana. Ngam amok asaan ama iparbeng. Anak, awan ti imposible kan ni ayat. Adakan ka amang ngedang. Tingitingam ana imbag, no anya talaga ti marikrik nam para kan kuana. Amok nga agbalin alapod ti inana. Amok ni madam.
Amang ano pagarupan na pa'y ati kinabak ng dalaang ti kinayat ko kani Troy. No nakasagana kan amang aklon kan ni Troy. Saan mo napanunutan dagita alapad? Tinapatag ay ayaten nyo titunggal maysa. At nantun kan ni Troy amang urnos iti amin. Di tamtomaten ama paneknekan no kabailan na ka nga ilaban iti pamilya na. Ay ayatak mo't unay ni Troy tatang. Kat itata na amwak ang napatagak mo't gayam kan kuana. Kasla jakon kabailan pa'y amapukaw ko itibiyag ko ni Troy, tatang. Agyaman ak na inaklon ako, Gigi. Nakaragrag sa akak unay. Ay ayatan ka mo't Troy. Idi pa'y laang. Ngam agdwa-dwaak. Amok adinak tumaklon ti inam ngagbalin nga asawam. Saan nakamalapdan ni Mama Gigi? Anyaman tagbalin a desisyon na. Nakasaganak ang mangilaban ita ayan-ayat ta. Agyaman hak, Troy. Sapay kumata sa anak nagkamali anang aklon kan ka. Sapay la kuma, ta sa anak to alumdaang iti denam. Ikarik iti batog ko alangit, Gigi. Ayaten ka, aginggat ingana. Anya ti kunam, Troy. Agayat ka iti maysa nga empleyado. Wan, Mama. Agayatak ka ni Gigi. Ti kahera iti department store. Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagbagam, iho. Wan, Mama. Troy, iho. Anya laangan ti ibaga dagiti makaamamo kada tayo. Anya laangan ti rupak nga iparang ko kadakwada. Numaamuan da ati asawaan ti anak ko kat may salaang at trabahador iti negosyo tayo. Awan bibiyang ko iti ibaga ti asino man, Mama. Jack pulos ibain ni Gigi. Gapo tayo ayatek unay-unay. Bueno, adakan ka dayta, iho. Sapay kuma, ta saan ka nagbidot iti panang pilim iti dayjay a babae. Inlaban ni Troy ti panagayat na kanyak, manang Emmy. Isu nga uray agkadkad ti inana, awan tinaaramidan na, no saan nga imanamong latan iti pagayatan ti anak na. Nagtultuloy nga rod ti panagbalin ko akahera iti negosyo da Troy, kat nakarkaro nga imparik na ni Troy tinalaos a panagayat na kanyak. Pasaray mapanti inana iti ayan ti negosyo da nga imatmatonan ni Troy. Kasarita nakmatmanang nga mariknak at talaga nga adda panagkadkad na iti relasyon mi iti anak na. Oh, kumusta ti panagkita yo ko ni Mama dito, Gigi? Okay mat Troy, kinumusta na dagiti kakadwak, kastamot ton ti taray ti negosyo. Kasta ka di? Oh, kumusta mo tilin na nga nyo adwa? Di kagdanag, amok adanggayan ni mamam. Anya ti kayat mo asawan? Amok Troy, marikriknak, talaga saan nakakayat ni mamam para ken ka. Amo ka mapilpilitan laang gapuken ka. O sige, tapno saan ka niya agdandanag nga mga naagbaliw pa'y tiriknak para kan ka. Tinasayaat, agdadan na tayo kada tintin. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Troy? Kabayatan na sagsaganaan tati panagkalay sata. Agdan natan. Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam, Troy? Wen, Gigi. Kas pamanagnak anapod no akin ka. Ag naitay ti may sa kadagiti apartment mi dito lugar tayo. Ipakada kayo mutan kin itatang mo. Kat di ka madanagan. Apaman na maurnos ti amin nakasapulan. Agkalay satan ton, Gigi. Maragsakanak iti dayta na ibagam, Troy. Talaga nga ipatpatag na kami iti anak ko. Anak ta, Gigi. Gaputa manipod idi inayat ka.
Imbilang kon nga anak ko ni Tintin. Nasaya at si marungkar kayo. At ako maisingasing ko kada kayo. Anya dayta, mama. Uwan ngagpaiso, mama. Tangay agdandan na kayo kat umadanin ti panagkalay sayo. Kaya't kayo nga ipayan iti bukod jo ang negosyo. Ha? Ha? Anya negosyo, mama? Kaya't ko amang lukat kayo iti may sa grocery nga imatunan ni Gigi. Siya? Mama? Wan, sika. Tani Troy, agtalinaad iti panangibaton na iti negosyo mi a department store. Umakar kanton iti ayan ti bukod jo ang negosyo, Gigi. Ha? Mama, agyamanak. Gigi, nagmumutimbaga ni mama. Adanton kabukbukudan ta ang negosyo. Kat sikat imang imaton. Kababain mat, mama. Anya ko matikabain mo. Di mat kamang kanton ti pamilya mi. Isarumbang lang ang makita da kadagiti gagayam kan am-amumi nga dabu ko jo ang negosyo. Saan akasta makitrab-trabaho kapaylaan? Saan ka di, iho? Mama. Sige, mama. Kat agyaman ak unay kada kayo. Kumusta nga iti imat matunam a negosyo yo ken ni Troy, anak? Nasaya at matatang. Adumatan dagiti naalami at trabahador. Ken mayat matan ti taray ti negosyo mi. Nasaya at matno kasta, JJ. Talaga siguro anaklon na kan amanugang tao ti mama ni Troy. Sapay la kumatakas tangagpaiso tatang. Nasaya at matan ti pakpakita na kanyak. Nakaamiri siguro na anak ka. Makita na ba na nasaya at kaatao? Ken talaga nga ipatpatagyo kan ni Troy ti tunggal maysa. Wan gayam tatang. Inton umay abula ng tikalay sa amin kan ni Troy. Naisaga namin ti amin. Saan nga minakayat ni mama na ti simple akasarlaang. Taado ka no ti gagayam da. Ken kakabagyan da dumaray iti kasarmi. Maragsakan anak ka. Kamaudyanan na, agkalay sa kayon kan ni Troy. Ay na, napatgan mo't laangan tinabayagan nga ikarkararag ko iti Diyos. Uray siyak tatang. Kunak no saanan adumtang daytoy napintas agasat para kada kami iti anak ko. Agyaman ak iti Diyos, tadimtang ni Troy iti biyag ko, tatang. Anak, Agyaman ak, taimpaayan nak iti nasaya at atao. Anangaklon iti kinatao. basta di mo liwayan ti dumawat iti kaasi iti namarswa anak ka. Namnama matarabayin na kaakanayaw iti anyaman a pagdalanam iti biyag. Ada akong Gigi. Oh, apay akas na tilangam asimangpet. Kasla na bambanog ka unay. Huwag nga rod. Ado nga minti na si kaso kitay. Kat apaman na nalpas ko. Nagawid akon. Ta mariknak mo ti kasta unay abanog ko. Daytan ti bagbagakan ka. Saan mo tumot ngamin nga amo ti aginan na? Kaya't mo amalpas adagos dagiti trabahom. Saan mo tamay may sa ti aldaw, Troy? Narikat nga minabaybayan ti negosyo. Nang rona kat ado dagiti kakompetensya. Amo mo tasyak ti kang runa nakatulungan ni mamay ti negosyo. Aywan, kumusta ti grocery? Nasaya at met. Ada dagiti inalak at trabahador. Kat nagagat da amin. Iso nga awan problema. Di mo ko naan apati ti grocery kat pakakumikumampay. Saan? Ada ka mat. Amok akabailam nga imatunan ti negosyo nga ented kadata ni mama. Ala, agina na ka nga rodon, tamangan tayon inton makashower ka. Inak isagana ti kawas mo, tapno mapreskwan ka. Naisagana kong ti kawas ni Troy. Apaman umalpas nga agdigos,
Maan kamin tumutan. Iti kasta, masapa makaturog. Ay, kaasimat. Awan pa inanana. Kasla, nabambanog launay. Ay, unay lakit din ayati kinagagat ni Troy. Kanya tayo, Chay. Ada na nagtuog? Kat iti banyo tinagapan na. Inak man kitaan. Troy! Troy! Anya dyan ang... Ha? Diyos ko! Ni Troy! Nakadasay ti ayan tiri daw ti banyo! Troy! Troy! Anya tinapasamakad ka! Troy! Tulong! Tulungan na kami! Tulong! Intaray mi adagos iti ospital ni Troy manang Emmy. Ngem dead on arrival. Kasta unay ti sangit ko. Tadyak impagarop amapukaw ko ni Troy iti daydi agundaway. Atake ti puso. Isu ti impatay na. Jak pulos impagarop nga adagayam sakit na iti puso. Permi aladingit ti ina namanang, kat mariknak anasakit tinakam na kanyak. Itilasod ti manunga aldaw apan nakalamay ni Troy, dinakpulos kinasasao ti inana. Jak mutan ingkas kaso manang, taamok anapalalo ti ladingit na. Kalpasan anaitabon ni Troy, pinaayaban nak ti inana, kat napasamak ti jak ni namnama manang. Imbabawi ti inana ti inted na anegosyo kada kami iti anak na. Kastamat a pinapanaw na kami iti apartment apag nanaadan mi, idi si bibiyagpay ni Troy. Total, saan kami mat kano a nagkalay sa iti anak na? Ken talaga kano adinak maaklon a para iti daydi Troy. Isu nga imbabawi nan ti amin. Ket nalabit, si bibiyag kumapay kano ti anak na, no saan asyak ti pinili na nga ayaten. Nagsakit tinakam ko. Saan agapo kadagiti inaramid ni Madam, no dikat gapo iti naamwak. Apuro pamarang lagayam dagiti impakpakita na akinaimbag, idi si bibiyag paylaeng ti anak na. Nagsubli kami nga rod iti anak ko iti puder ni tatang ko manang Emmy. Jak pulos tagisayangan dagiti imbabawi ti ina ni Troy. Ti pagladingitak unay, kat ti pan nakapukaw ko ken ni Troy nga ay ayatek. Aging gaita, jak payla naka-move on manang. Manon atawan tinapalabas, ngam aging gaita, agtaltalinaad paylaeng iti pusok, tinapalaos a panagayat ko ken ni Troy. Amok nga addan iti sidong tinamarswati ay ayatek. Ngam no kaano a makalipatak, dayta ti jak ammo manang. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Gigi. Pagayam ko a Gigi, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, ditoy programa tayo. Ammom, kabayatan abasbasaag ti surat mo, marikriknak ti saam ana ipalay iti kaunggam, amang ipasimudaag iti napudno unay a panagayat mo ken ni Troy. Pudno anasakit pagayam ko, nang runa, no inay ayat mo unay ti tao anapukaw mo. Ket petat ti ipupusay na.
No kaano a makalipat ka, si kalaeng ti makasungbat iti dayta pagayam ko. Dumawat ka iti panarabay ti namarswa, tapno agtalinaed ka anatibker para iti masakbayan nyo iti anak mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugod iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Gina, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Lovely Rose, kastamoten kani Salvador Jr. Viray, ni Leonora Bautista. Belated happy birthday ti asawak ani Armando Imbat, iti Solano, Nueva Vizcaya. Kablaaw, naggapu kani Ana Jean Gaho Imbat, iti Singapore. Shout out kadagiti kakabsat ko, isu da Jomar, Elmar, Romel kan Jennifer, kan kadagiti naganak mi, Elmer kan Marcela Indong. Kastamoten kadagiti duang anak ko, isu da Jaisel kan John Jacob, kan iti asawak ani Jomar Sayo, from Maricel Indong, iti Aurora, Quezon, Nueva Vizcaya. Makablaawan pa'y ni Jaime May Lungod, kan makabkablaawan ni Risa Gaybon Ngasaw, akanayon nga agdengdengeg iti daytoy a programa. Makablaawan pa'y ni Jackie Claro, iti Hong Kong, ni Novelin Kujamat, iti Hong Kong. Makablaawan pa'y ti family Maburang ken Medina, di Talingo, Solano, Cagayan Valley, from Ronald Medina. Shout out iti kaprisiti pusok ani Dexter Rivera, kanda gitay doang nga anak ko, isu da Jet ken Jade, dita Dupax, Nueva Vizcaya. Makablaawan pa iti happy birthday ni Ate Rona Deres. Shout out met kadagiti nayat nga agdengdengeg iti dayta programa, da Tatay Bito ken Nanay Helen. Kastamat dagiti kakabsat ko ani Ronron Jr., Juvelin, Jonaline ken Marga. Kastamat dagiti anak ko manang ni JM dita Daraguran West, San Mariano, Isabela. Nilakay ko Jart dita Kurareng Alcala, Pangasinan. Tilumboy family ken Novida family. Tinagkablaaw ni Pretty Mary Palataw. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Gina. Dear Manang Emmy, awagan naklatan itinagan a Gina. Daytoy ti kayat ko nga iyawag yu kanyak, tapno saan unay a maibaskag ti kinataok. Amok ang makaibati dayto iti adal kadagiti naayat adumdumngeg iti programa yo. Di makalak iti poder ni Lolok Manang Emmy, gapo ta nagsina dagiti dadakkel ko, kat agpadadan nga addan sa bali a pamilyana. Iso akinay kayat kon tinagnaed iti ayan ni Lolok, ngem iti ayan ti pamilya dagiti dadakkel ko. Jakon intuloy tinagadal manang, gaputa mas kinay kayat kun timangged sagpaminsan.
Sagpaminsan ko nakmanang taawan ti permanente a trabaho. Gapo ta na esemak iti happy ako nada. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agtawen nakpailaeng ti 20. Kapigpigsaan idi ti pannakibarkada. Ay napaok, apay nga itakala nga sumangpot, parbangunan. Naimbag nga oras yun, Lolo. Pasensya ka yun. Nagkasangay nga minti may sagayam ko. Kat at the happenings ija balayda. Namin ano na binagaan ka, asaan ka nga awit italanganin nga oras. Bimbal palasangan ka pa'y matngarong. Sapay nakainom ka pa'y. Di kay agdanag, Lolo. Kabalak nga salak ni Banti Bagik. Ngam na alas akitaan ti balasang akasta ti aramid na, Gina. Pagtandanagan nakakanayaw. Sorry, Lolo. Pasensya ka yun. Jakmat ngamin maligklikan dagiti gagayam ko. Amuyumot dayta. Saan ko mat nga'y pagbagalik-likam dagiti kagayim mo, apaok? Ngampilyam kumamot dagiti nasaya at agagayim, Sana dagiti mangisong-song ka, iti madi nga aramid. Oen, Lolo. Sige, maturog ako. Maulawak ngamin. Mala, ingka nga rodan iti silid mo ta maturog ka, tanay, parbangunan. Imbag man ta nagbakasyon ka dito lugar tayo, Medi. Nabayag mo ta saan ka nagawid Ay na, kasanumot namin katado ti trabaho. Kanayon kami abisi ti restaurant ta pagpapaayak, girl. Kasta ka di? Imbag ka pa'y. Mayat sa ti trabaho medyo syudad. Naku namon. May sa ako na supervisor iti pagpapaayak ka restaurant, friend. Medyo narigat tado ti trabaho. Ag-supervise namin kadagiti trabaho iti restaurant. Masapol kita no nasayaat mo't lang ti serbisyo nga ipapaayda kadagiti customers mi. Katagpainom ka nga ro doon Taasensado ka mo't gaya man. Sana kas kada kami pinanawam dito lugar tayo. Kastoy lata ti biyag mi. Awan asenso. Ay nasi ka talaga. Aging kakadiita kat naasam ka pa lang iti happenings? Iti jamming? Kunak mo nagbaliw kan, friend. Si Kamat. Parte daytan ti panagbiag. Amo matibiyag mi dito yan. No da trabaho, nasayaat. No awan, pasensya. Awan nga min ti permanente a master kan dito Puro sideline. Apay, di mo ka di kaya tagtrabaho iti syudad? At kasapulan ti restaurant a pagpapaayak iti kanayunan a servidora. Ado nga minunay ti customers mi, isong agkurang ang dagiti servidora. No kayat mo, isirek ka. Ha? Kabaulak nga ti trabaho, friend. Ang mga narigat. Awan experience ko iti kasta trabaho. Gina, awan mat ka, tinalaka trabaho. Amin, narigat iti damo. Nga mo talagang interesado ka, nalaka lang nga masursurong, friend. Talaga, Medi? Wiz! Siyak tupay. Nangrugya ka kaswaiter. Kita amat. May sakita na supervisor. Gagat kan anos lang ti kasapulan. Kasla kayat ko, friend. Padasag sa hagpaiso. Ay, saan mo padasan? Aramidam. Tutal, adak mo tamang bayabay kan ka. Panunuta man na imbag. Tutal, makalawas ti bakasyon ko. Siguro mat, nakapangad ng kanton sakbay maungpot ti bakasyon ko, my friend.
Nay, apay, itaman payasan ka arumwar apaw. Itay pala palpaliiwan ka. Kaslan na unag mati pampanunutam. Lolo, Anya ka dinay ka, Gina. nagbakasyon ngamin ni Medi agayam ko, Lolo. Malagip yung kadipay ni Medi. Diyan ngay barkadak idi anapan ng gad iji syudad. Ay, wan! Tay anak ni kakang basya. Amok apok. Ay, naimbag man ka nakabakasyaw. Nabayag mo ta sana nagaw-awit na dyan nga ubay. Kumusta mo ngay? Mayat ka no ti trabaho na iji syudad, Lolo. May isa itan a supervisor ti may sa adakkel a restaurant iji syudad. Kasta ka day, apaw. Ay, kat nagsaya at ngay. Adda ka no nga rod bakante iti pagpapaayan na, Lolo. Kat al-alo ko yan nagtrabaho mo iti ayan na a restaurant. Iso nga rod day ti pampanunutak. Ay, kat may isa nga oportunidad day tan apok. Saan na si ka tinagsapol iti trabaho? Trabaho ti masidag kan kababaan kan ni Mide agayamaw. Anya ti panagkunayo, Lolo. Kabailak nga ti trabaho ijay? Sigurado na ita. Si Kapay. Nagagat kamot kahit. Kan may sa adamot ni Mede agayim mo ijay. Ngam kasano kayon ngay, Lolo. Awan ton ati kadwayo dito'y balay. Ay, nadinak panunutan, apo. Kapalakpay. Kan may sa asidagmutlat ti balay da ikit mo nga urayng. Sa bagay. Sige, ibagak na rod ka ni Medi nga interesado ak iti bagbaga na trabaho, Lolo. Sige, apo. Handa si amom, mga nuday tanti mamagbaliw iti piyagmaw. Iso alalay ngam apaw. Kundi mo liwayan ti kumararag iti Diyos. Iti kasta, kanayon nakatarabayan iti anyaman nga aramidam. Talaga? Umanugot ka nagtrabaho iti syudad, Gina? Wen, Medi, no pay adda pa nagduadok iti kabailak. Sige, umanugot akon. Oh, kasta, Nasaya da ita desisyon mo, friend. Di kagdanag, tulungan ka. Kung may sa, nasingpit ni Boss Rodrigo. Ti amo tayo iti restaurant na pagpapaayang. Sapay ko mga rod ata maawat ak, friend. Ikarkarigata kasurwon ti agbalin at trabaho kajay. Basta tulungan na ka. Sigurado ang maawat ka. Oh, syempre. Siya ti mangirekomenda kang kanya. Oh, imposible mo ta na di nakaawatan ni Boss Rodrigo. Kaano nga rod ang mapantay di syudad? Inton bigat, masapol nga agluastan nga agpasyudad. Naungputan ti bakasyon ko. Masapol nga agreport ako ni ti trabaho inton sumarunong aldaw. Oh, isagana mo dagiti arwatem. O sige. Kat di kagdanag. Ada quarter sa pagnaidan tayo. Ijay kanton ayan ko. Iti kasta, ada kadwak ijayan. Iso nga isaganam amin na masapol mo, friend. Nagluwas kami nga rod ka ni Medi agayam ko iti syudad, manang Emmy. Talaga nga agner-nervyosa, gaputawan experience ko iti kasjay a trabaho. Kan maysa, talaga sa anak a seryoso iti panagtrabaho iti kalabas, taad-ado ti panagpaliwawang ko ngem ti panagtrabaho. Timang patpatib kerlaangan iti pakinakam ko, ket ti kaadda ni Medi agayam ko, kadwak to iti restaurant a pagtrabahwak. Dakkel gayam a restaurant ti pagpapaayan ti gayam ko manang. Iti idadateng mi iti syudad, nagdiretso kami iti opisina ni Boss Rodrigo. Ti agbalintumutten a boss ko. Ah
Boss, isugayam ni Medi agayam ko. Kat na mo ti sumraki ti restaurant. Naimbag nga aldaw yo, sir. Kastamot kan ka. Nasaya at matakayat mo tagtrabaho dito eh. Talaga nga nakasapulan mi ti kanayunan na serbidora iti restaurant. Agyamanak na maawatak, boss. Boss, siya akong ti mangipasigurado. Nagagatagayam ko. Nasaya at matnukasta. Mala, makaamukan kan kuha na Medi. Iyamamum ka dagiti kakadwayo. Kastamatin nga isurom no anya dagiti naskan nga aramidan na. Nang runa dagiti masapol na masurot apagan nurutan iti restaurant. Boss, siya akong ti makaamukan ni Gina. Don't worry, Boss Rodrigo. Dito iti quarters ta. Amin na trabahador dito ada libre apag naidanda. Kaadwan nga min kadakwada ti taga-probinsya apada ta. Kasta ka di? Ay, wen gayam. Isugayam day dyan ni Boss Rodrigo. Medyo damotin edad na. Ada ka din asawa na? Awan bay. Istrikto nga min ti pamilya na. Ken saan mabalin ni agasawa da, iti saan da akapuli. Ha? Anya ti kayat masawan, friend? Ada Chinese apuli ni boss. Chinese nga min ti amana. Ngam Pilipina ti inana. Ang amumutan, dagiti daduma negosyan ti akas kadakwada. Masapul akapuli damot laing ti asawaan da. Apay nga rudasan ang asawa ni Boss Rodrigo. Marites, mala, ibagakin ka. Ada iti nagbali na kaayan-ayat na. Ngam, saan da ngamin nakapulian? Inlimod da ti relasyon da. Ngam, iti natakwatan ti pamilyada si ka. Ay no, saan da ngay manugot? Aging gay di saan nakabailan ti babae ti trato da ken kuana. Iso aday chay, in-break na ni Boss Rodrigo. Ay, nagliday mo ti love life ni Boss no kasta? Yes. Naimbag nga road girl ta naka-move on mo tlaangan. Makitam itan nga umisip. Saan nakas idi ka na yun na malmalday. Dumtang tumatlaang ati babae at talaga para kan kuana. Kan naswerte unay day dya babae no bilang laang. Hello, Lolo. Kumusta kayon? Ay nasaya at mag-abok. Si Kangay, kumusta trabahom di ta syudad? Okay mat, Lolo. Nasusuro kong ti trabaho, kan again enjoyak. Naragsak dito ayan ti trabaho, Lolo. Di mo bye-bye antibagim apok, Wan, Lolo. Uray da kayo, Di kayo unag bambanog. Awanak amang taripato kada kayo. Wen, apaw, di napagdanagan. Kan kanayon nga umay niikit mo nga aureng. Pasaray umay nakikan iti kanag, iso asaanak naglutlotaw. Nasayaat mo to kasta, Lolo. Saan akong nagdandanag may papan kada kayo. Nagrigat gayam ti maya dayo, Lolo. Mailiw akong kada kayo. Basta agsingsingpot ka di taapok. Di mo aramidin dagiti sigod nga aramidin dito'y iday, Namnamaan nyo day ta, Lolo. O sige, umawag ak tumanan. Aganad kayo dita, Bye! O anya friend, okay ka kadilaan? When friend, kabisado kong ti trabaho. Katagyaman akan ka, Kan kastamot ang dagiti dinanon ko dito akatrabahuan ta. Kanayon da nakaalalay kanya. Nagsisimpot da, friend.
Siyempre, dahil tangamin ti inyo na iunay ni boss. Ti pa nagtitinulong tapno maaramid ang nasaya ti trabaho tayo. Kaya't na, agtrabaho tayo akas may sa pamilya. Talaga nagsayaat ni bossingan niya. Ay, wan gayam friend. Rumorta man mo tinton rabi eh. Kasla, mamis ko mo tan ti agjamming. Okay lang. Sana ka na yun, ha? Kan saan na kasitar aramidem idi probinsya. Wan, kasla pang paikatlaang iti bannog. Basta naragsak kayo doa dita Anya ti madamag. Boss, Ay, boss, ni Gina ngamin. Agaw-awi sa rumwar into na rabi Sa dino ti papanan nyo? saan may nga mo, boss? Kan ni Medi mo ti makamo kadagiti mabalin na papanan. I know a place. No kaya tiyo, sumurot kayo kanyak. Kababain mo't, boss. boss, sigurado kayo akayat na kami akadua? Kan itaman pa akayat yung ti rumwar iti rabi boss. Para ka ni Gina. Ang mga nuko na inaasaan ta kayat nga ipasyar. Ay, saan mo't, boss? O sige, na okay kada kayo. Mapantayo iti ibagbagak a lugar. Kalpasan di trabaho yo inton rabii. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Naklaat kami iti singasing ni Boss Rodrigo manang Emmy. Uray tigayem ko ani Medi, mas daaw, ta saan mo't kano asigod akas jay ni Boss Rodrigo. Iti day di arabii nga ipapanmi iti may sa adisente a bar, ijay ko anaam-am mo iti husto ti boss ko. Simple a tao, natakneng, ken nasingpet. Ado mo ti dinamag na maipapan kanyak. Iso adandani na istoryak kan kwanan ti si bubukal a kinataok. Mariknak akasla aday paspasi mo daag na iti day di arabii. Ngam inyaw awan ko manang, gapo tamabainak. Napasarunwan pa'y ti irurarmi iti rabii manang. Ngam ad-adun adaras, ada kamilaengen adwa ti agkuykuyog. Hoy, babaita. Adamadmadlaw ko kadayo ko ni Boss Rodrigo. Ada ka din nagkinaawatan niyo. Jack ilibak, friend. Kasla-kastan, ngam saan ko pa'y nga inaklo ni boss. Anya? Anya pala tararamidam nga'y babaita? Aklo ni mo ni boss. Makita ka talagang agdoyos kan kasi ko. Ay na, nagswerte ka mo tin babaita. Ngam, di mo't sana kaya ti pamilyana, ti sanda akapada iti estado iti biyag. Ti kayat ko asawan. Ay na, friend. Makaamunton ni Boss Rodrigo iti daita. Tinapatag. Ay ayatan na ka. Kat kastama ti marikrik ng para kang kuwana. Agyaman ak ta inaklon mo ti panagayat ko, Gina. Maragsakan ak unay. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka, mat. Ngam, amok asandak akayat ti pamilyam. Masapol nga ilimod tapay lang ti amin. Tinasayaat, agikat ka ni ti restaurant. Mga bangak iti may isang apartment na pag naitam. Ha? Apay asyak laang. Saan ka mabali na pumanaw iti pagtaangan mi. Ngam di ka agdanag. At dadag iti gundaway, amaturog akitayan mo. Di ka agdanag ha? Tamangalak iti kadwa mababaunan. Amin na kasapulam, ipaay ko. Saan ko? Saan ka abaybay, Angina? Agyaman na, Rodrigo. Ay ayatan ka mat unay-unay.
Gina, iso ni Nana Marta. Iso ti agbalin na kadwam dito apartment. Naimbagal daw mo, Ma'am Gina. Kastamot kan ka, Nana Marta. Saan na nasabsabali ni Nana Marta kada kami. Nabayagan ni agserserbe ti pamilya mi. Kabagyan na ti katalak mi jasyanda. Kasta ka di? Mga no... Di kagdanag, Gina. Mapagtalkan ni Nana Marta. Ken amuna no anya ti masapol nga aramidan na iti kaadana ditoy. Ay, uwan, ma'am. Di kay agdanag. Kasla anak ko ni Rodrigo. Iso nga aywanan kamat, akas iti panangaywan ko kenkwana. Anya ti makunab, Gina. Agyaman ak no kasta, Nana Marta. Nana Marta, si Kanti makaammo ditoy. Apay nga takas to iti marikriknak. Sladak. Sladak kurang ti biyag ko. Ay, nagboring mo ti kastoy. Nila ang Nana Marta ti kadwak ti balay. Ni Mat Rodrigo, sala makaumay ditoy no saan ang makumikum iti negosyo na. Ipapay na mo't amin nakasapulak. Agbibiyaga kakasla reyna iti dayti nga apartment. Kasla birbiro kag ti sigod nga aramidak idi. Agpakadak ka ni Nana Marta. Masapul arumwarak tapno mailiw-liwag ko ti kastoy amarikriknak. Awagak dagiti gagayam ko, taagkikita kami. Masansan matan di kastoy apanagaw-awid mo, Gina. Tenga ti rabi Saan ka abagat atapan? Ngam saan arumbang ti kastoy nga aramidam? Apay ayam, masapol a bagbaganda kiti kastana na Marta. Babaunan kayo lang ditoy. Nalawag mo tibilin kan ni Rodrigo, saan ka di? Asikasunak! Di na mo timbilin kan ka bagbaganak. Apakibiyangan na kita nyaman nga aramidak. Pasensya kan, Gina. Ngamdya akon kabaulan ti agilimod ka ni Rodrigo. Mabalin ka di? Dinak man butbut ngan. No kayat mo ti agipulong ka ni Rodrigo. Sige, agipulong ka. Kita at lang no asino ka datati pilyan na. No dinak man pilyan ni Rodrigo. Awan anyaman na kanyak. Ngamday to'y ti maibagak. Sinayang mo tinapintas agasat adimtengken ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kas iti naibagaken ka idi ni Rodrigo. Saan akon asabali iti pamilyada. Amok ti amin. Mamati analaos ti panagayat ken ka ni Rodrigo. Iso a kinabailan na tinagulbod iti pamilyana para ken ka. Kalkalubak mo ti aramid mo. Tadyak kaya ta masakitan ni Rodrigo. Taamang adkit din Ay. Ano niya? Payad di mo ituloy nga ibaga? Saan asyak ti rumbang apagtaudan na? Basta ibagak ka ni Rodrigo ti amin. Tadya kon mabalin akaluban pa'y ti kastangar aramidam.
Katsa paila ko ma. Tadi mo to pagbabawyan dagiti inararamid mo ka ni Rodrigo. Sa paila ko ma. Kalpasan ang naibaga amin ni Nana Marta ka ni Rodrigo, dagiti madi nga aramid ko iti kalabas, saanan ang nagpakpakita kanyak ni Rodrigo manang Emmy. Kastamat api manawan ni Nana Marta iti apartment apag nanaadak. Awan mo't ket di tinagbalin a problema. Tabinayadan amin ni Rodrigo dagiti obligasyon mi iti apartment. Inaramid ko amin na pamuspusan tapno makontak ko ni Rodrigo ngam awan tinaaramidak. Nagawidak nga rod ijay lugar mi idi jakon makontak apulos ni Rodrigo. Aging gaan na damag ko anapan iti balasiw taaw tapno agpaimbag. Isugayam dayjay ti ibagbaga ni Nana Marta idi. Asapay ko makano tadyak to pagbabawyan dagiti naaramid ko kani Rodrigo. At dagayam na dagsen asakit na, adi na pulos imbagbaga kanyak. Agbabawi akman, ngam naladawan ti amin manang. Addan iti sabali apagilyan ni Rodrigo. Tapno mailiwliwag ko ti amin, nagaplayak dito'y Hong Kong kas domestic helper, kat napagasatanak, iso nga aging gaita, at daak paylaang dito'y. No agkurusto pa'y ti dalan mi ka ni Rodrigo, ti Diyos laangan ti makaammo. Kat ikarkararag ko asapay lakuma, taagsubli ti sigod asalunat na, kat malasatan na tinadagsen asakit na. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Gina. Pagayam a Gina, panagkunak, naliwayam tinagtanang, idikalaat nga imalwan ti panagbiag mo, gapo ka ni Rodrigo. Sapay lakumata di nakagura iti daytoy nga ibagak pagayam ko. Nga imbes kuma nga inannadam ti simmang bayken kaagasat, nalabit a naglablabas ka. No ibasar ko ngamin iti salaysay mo, saan a basta bagbagaan na kanina na Marta, no di na nadlaw nga aglablabas kan. Panunutom laangan ti kunana. Di na kan mabalin akaluban ka ni Rodrigo, iso nga impudno nanti amin, nga isumutten tinamkwatan ni Rodrigo asaanan a nagpakitakan ka. Nga anya nga rod pagayam ko, napalabasan ti amin, saanan a maisublipay. Saya atom laangan ti agtrabaho iti ayan mo ita, kan itultuloy mo nga inayon kadagiti kararag mo, ti maipapan iti salunat ni Rodrigo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon
Dana tibiyay